Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger klenger Sendung schwätze mer haut iwwer männlech, weiblech a sächlech Wierder an da kucke mer eis dat emol un. Voilà, hei ass den Exercice. Ass d'Wuert männlech, weiblech oder sächlech? Dat ass en Exercice, deen d'Milena fir eis ausgeschafft huet. Villmools Merci, Milena. Mann, jo, e Mann. Frell, eng Frell. Jong. E Jong. A wéi weess ech dat? Dacks setzen ech einfach en Adjektiv virdrun an ech weess, datt et dann un der Endung männlech, weiblech oder sächlech ass. Zum Beispill e grousse Jong kann net sinn eng grouss Jong. Also, an et ass och net e grousst Jong, mee e grousse Jong. Kéis. Et ass e schéine Kéis, voilà. Brout, en deiert Brout oder e schwaarzt Brout, ech weess, dass dat sächlech dann ass. Enkelkand, Kand ass och sächlech, e léift Enkelkand. Nues, eng laang Nues. Cousin, e léiwe Cousin. Duechter, eng léif Duechter. Fra, eng grouss Fra. Rëndfleesch, Fleesch ass sächlech, en deiert Rëndfleesch, jo, seet een esou. Kand, e léift Kand, sächlech. Kapp, e schéine Kapp, männlech. A, e blot A, also sächlech. Mëllech, am Franséischen ass et le lait, mee am Lëtzebuergeschen ass et Mëllech, eng Mëllech. Ouer. E schéint Ouer, sächlech. Meedchen, e léift Meedchen. Been, e laangt Been. Ham, eng Réiham. Niess, eng léif Niess. Taart, Eng gutt Taart. Neveu, e léiwen Neveu. Botter, den deiere Botter. Hand, eng eng grouss Hand, jo. Oh, do si vill Wierder. Réck. E gesonde Réck. Kuch, e gudde Kuch, männlech. An dat si se all. Ma da kucken ech elo, ob ech kee Feeler gemaach hunn. Hei ënne riets ass de bloe Knäppchen. Eent, zwee, dräi. Alles richteg, tiptop. Ech gi ganz dacks gefrot, Wouhier weess ech dann, ob e Meedchen, ob e Wuert männlech, weiblech oder sächlech ass? Leider ginn et do net vill Tuyauen, déi ech iech ka ginn. Probéiert et direkt mam Artikel ze léieren, vläit och mat engem Adjektiv. Bei zesummegesatene Wierder ass et den zweeten Deel, gell, deen de Genre bestëmmt. An heiansdo ass et och d'Endung vum Wuert, déi engem hëlleft. Zum Beispill Bäckerei, Wierder op erei, déi sinn ëmmer weiblech. An da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. An ech weisen iech nach meng Kontaktadressen. Voilà. Vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu, Theorie dozou op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffe, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170. Witzer op Lëtzebuergesch. Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.